صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولجميع الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى شيخنا العليم العلامة عثمان بن عبد الله بن أكيل بن يحيى وأصولهم وفروعهم وسلسلتهم، أن الله يتكسهم بالرحمة والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى ما نوى به شيخنا وسلف الصالح، وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف sami'un atau kaunuhu sami'an, ya, yakni sifat Allah Ta'ala yang ke-18, artinya orang yang mendengar. Maka mustahil yang tuli, jadi lawan daripada sami'un atau lawan daripada kaunuhu sami'an, yaitu yang tuli. Dalilnya yaitu dalil sifat sama dan adanya, yakni wallahu sami'un alim, dan bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar, alimun dan amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin yang mu'taqid, artinya orang yang beriman, yang meyakini bahwa Allah bersifat sama, bahwasanya ia senantiasa memberi pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan banyak memberi syukur kepadanya dan banyak minta doa padanya adanya. Jadi sifat yang ke-18 yang wajib kita ketahui yaitu sami'un atau kaunuhu sami'an, artinya keadaan Allah yang mendengar. Allah mendengar tidak pakai telinga. Allah mendengar tidak pakai lubang telinga. Allah mendengar tidak seperti pendengaran kita. Wajib kita meyakini, mengetikatkan dan menyatakan bahwa pendengaran Allah kada kaya pendengaran kita. Kada ada sasamaannya. Pendengarannya Allah qadim, pendengarannya kita baharu. Allah mendengar dengan sama, ada kita mendengar dengan telinga. Allah mendengar dengan sifat sama. Jadi yang mendengar siapa? Yakni zat wajibal wujud. Jadi yang mendengar itu yaitu zat wajibal wujud yang bernama sami'un, artinya orang yang mendengar. Jadi kada si samaknya, kada mendengar tapi zatnya. Tapi zat wajib bersifat sama. Contoh kayak kita. Tapi mustahil Allah Ta'ala
contoh Maha Suci daripada contoh cuma mendekatkan paham. Kita mendengar pakai telinga, tapi bukan telinga yang mendengar. Buktinya pacul aja telinga pian, andak mendengarlah kira-kira. Nah, mengkada awak kita ada, kada mungkin hanya telinga aja, pasti awak kita. Awak itu artinya zat kita. Bukan telinga yang mendengar, tapi zat kita. Zat kita perlu telinga. Amun telinganya kadada, tak tutup, kada mendengar. Mendekatkan paham. Tapi Allah Maha Suci daripada contoh. Kadang itu Tuhan. Cuma mendekatkan paham aja. Jadi nang mendengar itu adalah zatnya Allah yang qadim, yang bersifat sami'un, artinya mendengar. Dan pendengaran Allah ini inkisyafun, terbuka. Benda nang bersuara didengar, benda nang kada bersuara didengar Tuhan. Kalau kita nang kada bersuara kada mendengar. Nang bersuara itu pun munnya parak mendengar, tapi mun jauh kada mendengar. Cuma ada manusia yang jauh didengarkan Allah. Nah, lalu bahasa kita itu kasyaf. Kasyaf itu ada kasyaf hakiki, ada kasyaf maknawi. Kasyaf maknawi itu atau kasyaf hissi itu biasanya bisa berbahaya masih. Lebih baik kasyaf hakiki. Kasyaf hakiki itu artinya hanya melihat, mendengar, yang dirasa itu semuanya Allah hakikatnya. Apa nang pian dengar tuh? Oh, itu hakikatnya dari Allah. Itu ngarannya kasyaf. Orang tuh terbuka dindingnya kada ada lagi nang mendinding kita dengan Allah itu. Maksudnya ma'rifat lawan Allah Ta'ala tuh kada ada lagi terdinding. Ingat terus lawan Tuhan. Nah, itu ngarannya kasyaf hakiki. Lebih baik kasyaf hakiki. Mun kasyaf hisi pian misalnya orang berpandir di hati mendengar pian. Orang datang ke rumah guru, ulun hilang dompet guru. Ya guru di mana kan hilangnya? Di kamar. Cari di kamar dari sini. Mun hilang di kamar. Nah, ada nang kasyaf andaknya di anu ya. Nah, itu kadang-kadang ada yang kasyaf, ada yang bantuan jin. Kalau kasyaf langsung. Kalau bapak jam pinalawas bagaimana, itu kadang-kadang bantuan jin. Nah, itu ada manusia yang kasyaf itu bisa mendengar jarak jauh, bisa melihat jarak jauh, itu kasyaf. Kasyaf tapi bisa bahaya. Bahayanya kalau sombong, kalau lupa lawan Allah. Nah, tapi ini ada kasyaf nariyah, bukan kasyaf nuriyah. Nariyah itu artinya yang diulah bubuhan orang Yahudi. Oh, ini ada kasyaf pian di Jakarta ulun sini. Ulun kau mendengar suara pian. Ngarannya kasyaf nariyah. Pakai handphone. Kasyaf tahu dengar lo jauh Jakarta, tapi nariyah nar api. Nang molah orang Yahudi mendengar, melihat pian di Amerika pian di rumah. Aku tadi melihat bubuan Amerika makan ini di mana kerja, melihat TV. Itu kasyaf juga, jauh tapi bisa mendengar, bisa melihat. Itu nariyah. Nariyah bukan dari nur, dari hidayah Tuhan lain. Itu kepintaran akal orang Yahudi. Mulah TV, mulah handphone, video call. Nah, bahari wali lawan wali jarak jauh kau pandir. Wah, ini wala lawan wala kau barang dari jauh-jauh. Wala lawan wala kau pandir jarak jauh. Nang itu Bang. Melihat atau pulang. Nah, itu artinya nariyah. Kalau wali nuriyah. Nah, itu kasabnya. Nah, kalau kita tahu
Allah itu bersifat sama dan yakin Allah Ta'ala itu bersifat sama dan mengandak di dalam hati dan meyakini Allah Sami'un, maka kita pasti memuji kepada Allah. Kenapa jadi kita memuji? Karena kita tahu Allah itu mendengar. Apa saja pandiran kita Allah mendengar. Mun Tuhan mendengar pandiran kita, mestinya orang tuh pandirannya nang baik-baik saja. Mestinya orang tuh pasti memuji kepada Allah. Pasti bepandiran itu yang halal-halal. Kada mau bepandir nang haram, kada mau bepandir nang makruh. Pasti nang halal, bahkan nang jadi pahala. Kadang-kadang tasbih, kadang-kadang berzikir. Makanya bila orang ahli tauhid disami'un atau disama, itu bepandir bahati-hati. Wah ini ujar orang tua, bahari orang tua nyambat, manusia ini bepandir muntungnya kada bejaga. Tapi kalau burit bersuara bejaga. Hati-hati. Kalau burit berhati-hati bepandir. Tapi kalau muntung kada hati-hati. Biar tak kumpul hendak bakantut. Hati-hati bakantut kada. Berpikir. Cuma mun bepandir kada. Ucapakan kah kada, kau ucapakan kada. No, asal ucapakan aja. Tapi kalau burit kadang-kadang berpikir lo kantutakan kah kada. Jangan keluar lo hanya bakantut. Jadi ada burit pada muntung. Ya Allah muntung langsung jadi ucapakan. Kalau burit kadang-kadang berpikir lo hanya bersuara. Apalagi pinata nyaring. Nah menyaring mana berbau pulang. Bah. Ya dulu makanya dulu ada seorang ulama Abul Asam artinya bapak tuli. Kenapa? Karena sidin itu didatangi tamu bebinian beberapa orang. Jadi ada bebinian yang batakon masalah haid. Pas be batakon masalah haid hendak berucap takantut. Maka nyaring takantut. Lalu bepandir taimbe lawan pandir hendak berucap takantut bepandir. Lalu supan bebinian tadi habang muanya. Supan guru mendengar sama bakantut di depan guru. Yang mana? Sekalinya guru nih apa tadi si nyaringnya pun dengar nah jawabnya alhamdulillah guru kalau mendengar padahal tak kantut padahal sidin mendengar benar lawan mencium-ciumnya lagi cuma sidin hendak menutupi aib bebinian tadi jadi digelar bapak tuli padahal kada tuli masuk surga dengan sebab menutupi aib perempuan tadi kada supan kada jadi supannya. Jadi kita ini kada, ini siapa bakantut nih, dia cari kem kayaknya. Aku tahu baunya nih bau hintalu buruk nih. Ini dicari-cari, jangan kita tutupiakan aibnya. Orang hendak memandirakan aibnya, kita alihkan pandiran, kita tutupi aib kita. Mungkin dengan sebab kita menutupi aib itu, maka dosa kita diampuni Allah. Nah itu yang kita cari, walaupun gawiannya enteng tapi pahalanya luar biasa. Mudahan kita ini kawa menutupi aib keluarga kita, aib kawanan kita. Maka barang siapa yang menutup aib keluarganya, menutupi aib saudaranya, maka aibnya karena ditutupi Allah di hari kiamat. Kita jangankan aib di dalam kitab Risalatul Mu'awanah ada seorang laki-laki yang ibadah ketujuh beribadah tapi masih ketujuh lawan dunia. Ciri-ciri orang ketujuh lawan dunia ini bila hilang sakit hati. Cirinya. Ini ciri itu kadang-kadang bisa iya bisa kada. Cuma kebanyakan. Bila hilang duit sakit hati, bila habis duit sakit hati. Itu cirinya. Itu orang tuh ciri cinta dunia. Tapi kalau orang yang kada sakit hati hilang sudah itu sudah dari Allah. Ampun Allah, asalnya aku waktu keluar kada membawa apa-apa. Keluar berusaha diberi Allah rezeki itu ampun Allah. Nah, bila hilang kada sakit hati berarti orang tua kada cinta lawan dunia, biasa aja.
Apalagi bini mati. Syukur ya mati ini kerja kau pulangnya. Itu lain kisah. Nah, jadi di dalam kisah Rasulul Maut itu ada seorang laki-laki yang ibadah tapi hubbud dunia. Maka ketika di akhirat dipanggil namanya, disebut namanya, lalu ujar Allah, wahai penghuni surga, ini adalah orang yang ibadahnya banyak tapi dia hubbud dunia, cinta lawan dunia. Saking malunya pada waktu itu sampai daging nang di muhanya nih paculan, supan di hadapan orang banyak. Nah, makanya lebih baik ibadahnya sedikit tapi kada hubbud dunia daripada banyak ibadah tapi hubbud dunia. Arti hubbud dunia itu cinta lawan dunia. Adik kita ini boleh dunia karena memang kita bagana di dunia. Ayo silahkan cari dunia tapi tujuan untuk akhirat. Jangan tujuan untuk dunia. Boleh rumah banyak, niat nyaman kena anakku dapat rumah, punya ada bisi rumah nyamannya beribadah, kada memikirkan lagi nya mencari mula berduit mencari duit menukar rumah, nyamannya beribadah aja lagi, niatakan untuk ibadah. Jangan untuk kenyamanan dunia. Nah, itu orang yang mengamalkan Allah Sami'un, mendengar. Orang yang mendengar pasti nang diucapakannya nang baik, baapik, bapandir, baapik, kada mau kayak apa caranya supaya muntung kuni jangan keluar dosa. Karena apa? Karena Allah mendengar. Amun kita masih aja berdusta, seolah-olah memadahkan Allah kada mendengar. Itu kalau pian toh wani kada behelem, berarti seolah-olah pian tuh tahu kada ada polisi. Pian nih keluar gang, ke rumah sakit kah, kemana kah? Kada behelem pian. Kenapa jadi pian kada behelem? Pian yakin kada ada polisi. Tapi kalau pian tahu polisi ada, pasti pian helm, apa SIM, istinka, KTP, atau keluarga. Nah, semuaan lengkap pian bawa. Kenapa? Karena jepian nih pasangan rajia tahu polisi ada. Nah, berarti kalau orang masih pandirannya mau berdusta, berarti dia belum beriman dengan namanya samak atau sami'un. Kada beriman ka sifat Allah Ta'ala sami'un lagi. Seolah-olah ini memadahkan Tuhan kada mendengar juga. Seolah-olah yang walaupun ia kada menyambat. Kenapa? Karena inya wani. Seolah-olah kada dana mencatat. Jakainya tuh malaikat tuh ditimbulkan berdua sina. Nah, bukan malaikat merangut lah pulangnya. Hendak berpandir. Wah, ya jadi ada malaikat menjaga, hendak mencuntan. Nah, ada malaikat catatnya kalau jadi jakainya ditimbulkan. Inilah iman. Iman tuh percaya. Percaya kada ada malaikat nang mencatat. Percaya kada Allah itu mendengar. Bila yakin menanamkan di hati, percaya Allah mendengar, mesti kelakuannya menjaga pandirannya, hanya memuji kepada Allah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum mikrofon. Kayak itu tuh pasti menjaga pian. Orang nang tahu Allah Ta'ala yakin beiman. Amunnya orang kada beiman, kadanya aku nak kayak apa pandiran urusannya kayaknya gampang aja. Neraka ada apa juga aja. Banyak kawan itu. Nah, di neraka banyak kawan. Ya nang kisah mulah jembatan. Jadi jar bubuhan neraka kayak apa kita nih ya? Kisah nih ada di kitabnya lah. Jadi jar bubuhan neraka hendak juga jalan ke surga. Jar bubuhan surga ayo. Tapi mulah jembatan kita, ya Pak. Ayo mulah jembatan. Berumbung rapat bubuhan neraka, rapat bubuhan surga. Ulah aja jembatan. Satu mat aja tuntung bubuhan neraka mulah jembatan. Bubuhan surga lambat. Nah, kenapa? Sekalinya
bubuhan nang korupsi banyak duitnya di neraka tuh. Jadi lakas semula. Di surga tuh duitnya seadanya aja. Kisah leh. Nah, nya tapi berduit orang surga nih, jujur benar bagawi apa adanya, kada berdusta, kada menipu, kada membuli orang jadi tapi ada berduit jadi lambat mulai jembatan. Orang neraka lakas, nya duitnya banyak. Nang ya namun contan banyak berduit juga kalah, nang korupsi banyak berduit juga kalah. Nah, itu kisah. Cuma kitabnya ada, hadis kada, Quran kada. Kisah aja. Nah, dan banyak memberi syukur kepadanya. Karena Allah nang mendengar lalu ketujuh bersyukur. Karena orang nang bersyukur ini luar biasa. Di surga itu yang ada hanya bersyukur. Kada ada lagi sabar. Kalau di dalam surga bersabar, kada ada lagi. Karena itu nikmat. Lalu di surga itu hanya syukur. Bersyukur aja lagi gawinnya. Menikmati bersyukur, menikmati bersyukur. Nah, Allah Maha mendengar, lalunya bersyukur lawan Allah. Kenapa jadi bersyukur? Kita ini Allah itu pemurahnya luar biasa. Coba pian bayangkan ujar Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Hadis. Barang siapa nang akhir kalamnya pahabisan pamandiran di dunia la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyamannya hanya kayak itu aja masuk surga. Kayak apakah nang di dunianya kelakuannya, tapi bila akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah. Habis saya hadis Nabi gitu. Nakal bener berija tapi waktu mati la ilaha illallah, nah masuk surganya. Syukur bener kita bisi Tuhan nang itu. Kok murah luar biasa. Hanya dengan la ilaha illallah dakhalal jannah. Kada ingat lagi nang gawian kita nang bahari. Tapi nya pian orang nang hendak mati ini kayak apa kelakuan kita waktu hidup. Nah, akhir kita tuh bila kita patuh. Nah, jadi waktu anak meninggal, nah dijulungi tasbih mengipai kan. Di kita bertasbih sakanya menghitung duit. Nah, orang tiap malam menghitung duit terus. Wah, pas waktu meninggal, anak meninggal kayaknya duit dijulungi nang bini tasbih mengipayakan, julungi duit tagana. Nah, berarti itu akhir hayatnya kayak itu. Makanya kita ini jangan kada berzikir. Takutan akhir hayat kita kada berzikir. Zikir tuh biar sedikit pian asal ma'amalakan. Malam ini ulun ijazahkan zikir. Insyaallah sudah kalau semam sanatnya sudah lah. Nah, sudah tuh ada saya lagi. Nah, saya sudah kalau sanat zikir sudah kalau semam sudah lah. Nah, amalkan biar nang 3 kali aja bersembahyang, 3 kali bersembahyang, tapi rutin. Jangan kada istiqamah amalkan terus. Kita ini takutan kalau pina pas kita meninggal kepatuhan kita apa? Nah, takutannya itu amun kita patuh berzikir, insyaallah zikir kita nang menarik kita hendak kada ingat zikir nang menarik supaya kita berzikir kena di akhir hayat kita. Nah, itu satu. Yang kedua lagi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala ini karena tadi sembahyang subuh 2 rakaat tuh. Mau kita menggawi sembahyang subuh 2 rakaat, banyak benar pahala yang diberikan oleh Allah. Dunia dan akhirat, seisinya dunia itu dihadiahkan lawan kita pahalanya. Siang dan malam dosa kita siang diampuni, dosa kita malam diampuni gara-gara kita sembahyang subuh 2 rakaat aja. Nah, makanya maulah kita kada bersyukur lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi jangan kada bersyukur, luar biasa karena banyak mana pemberian Tuhan, karunia Tuhan, dan ampunan Tuhan pun luas lawan kita. Dosa banyak, minta ampun sekali aja diampuni Tuhan. Kayak apa hendak kada bersyukur kita? Mun sawat juga kada bersyukur talalu. Kita nih banyak kesalahan sekalinya minta ampun.
habis kesalahan kita diampun Tuhan. Manggawi yang berpuluh tahun sama laman aja bujur-bujur bertobat, berniat kada hendak mengulangi, menyesal pulang, minta ampun lawan Tuhan. Nah, istighfar, menyesal kada berniat dan meninggalkan, dan kada berniat mengulangi lagi, menyesal menggawinya pulang, diampuni Tuhan tu kita. Nang lawas tadi nyaman lah, nyaman benar kalau. Nah, makanya patut bersyukur. Dan selain bersyukur lawan Tuhan, kita wajib juga bersyukur lawan manusia. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Barang siapa yang kada bisa bersyukur lawan manusia, maka dia tidak akan bisa bersyukur lawan manusia, lawan Allah. Jadi wajib juga kita bersyukur lawan manusia. Nang mana? Iya tadi lawan Nabi. Wajib kita bersyukur lawan Nabi. Karena jakanya kada Nabi kita, zaman jahiliyah kita nih. Mun zaman jahiliyah tuh ya Allah, nukar baju kada nang kayak kita betawak. Susun baju ditawak lawan sandal. Nah manakana itu kita tukari. Ganal kah halus kah. Jadi keahlian melihat oh ini ganal ukurannya tawak. Bila kana itu nang ditukari. Itu zaman jahiliyah kayak itu jual belinya. Jadi balilihayan menawak. Babinian laki 10 boleh. Wah. Lakinya 10, mbahnya sudah hendak beranak. Pas beranak muhanya mirip siapa? Wah, hidungnya mancung, hirang, rambutnya keriting. Oh ini si Ano. Nah itu nang lakinya, nang lain parai. Coba bayangan kayak itu. Kasihan babinian. 10 laki, 20 kah, 30 kah? Terserah aja. Asal suka sama suka. Karena bila beranak siapa nang mirip itu. Babinian bila haid diandak ke hutan. Diantar di Pulau Kambang. Tuyuk itu nang haid-haidnya, karena haid itu dianggap najis. Jadi diasingkan. Itu zaman jahiliyah. Lalu datang Nabi kita mengubah akhlak manusia, mengubah tatanan hidup dan melajarkan tauhid. Nah, mengenal Allah dan mentauhidkan manusia. Nah, jakanya kada Nabi kita, na'udzubillah kita bisa orang manakah, jadi apakah kita bisa menyembah Lata dan Uzza, na'udzubillah subhanahu wa ta'ala. Datangnya Nabi kita membawa Islam. Nah jadi wajib kita bersyukur lawan Nabi. Cara bersyukurnya banyak salawat lawan Nabi dan mencintai zuriat Nabi. Nah, yang kedua, bersyukur lawan kedua orang tua kita nang melahirkan kita. Pada syariatnya orang tua kita nang melahirkan kita. Ujar Nabi, ala unabbiukum bil kabair, ala unabbiukumul akbaril kabair. Hendakkah ikam ya Nabi aku padahkan dosa yang lebih besar, dosa nanggonal. Apa? Yaitu al isyraku billah, yaitu syirik kepada Allah, wa uququl walidain, dan durhaka kepada kedua orang tua. Jadi dosa nanggana yaitu syirik lawan Allah, lawan durhaka kepada kedua orang tua. Jadi jangan sampai kita durhaka lawan kuitan. Sedikit aja membuat hati kuitan sakit hati, kita berdosa, durhaka kita. Jangan tempeleng aja, tempeleng durhaka kada kata-kata kita kah nang menyakiti hati sidin. Nya orang tua ini makin tua kadang-kadang tangalih dia tur. Kehendak sidin tuh harus dilulusakan. Jangan dikarasi. Nya mbak sudah kita lulusakan, kayak apakah lagi jadinya? Mbak sudahnya tersalah, kita salah leh aku. Biar aja. Ini jangan apa pian dimain ini apa pian sakit hati sidin, durhaka kita. Jadi caranya begimitan kayak apakah? Jangan sampai maulah sidin sakit hati. Karena dosa orang yang durhaka itu
Kalau dosa nang lain biasanya diakhirkan Allah sampai hari kiamat. Tapi kalau dosa durhaka di dunia pun dirasakan. Birru abaakum tabirru abnaakum. Berbuat baktilah kepada kedua orang tua kamu, niscaya anak-anak kamu kena berbuat bakti. Kebalikannya bila kita durhaka lawan kuitan, kena anak-anak kita durhaka jualan kita. Kita kada bisa lalu ke kuburan kuitan. Anak itu jualan kita kena kada harapan bisa. Mun kita tiap Jumat bawai anak ke kubur kuitan, bawai anak ke kubur kuitan. Karena kita meninggal, inya kebiasaan kita, inya kena ke kubur kita juga. Nah, ini arwah abah nah. Lalu duduknya baca Yasin, bertahlil, doa. Nah, jadi anak yang soleh. Kalau sudah kebiasaan itu, insya Allah anak kita menuruti kita. Kayak apa kita hendak menyuruh anak kita taat lawan kita, sedangkan kita wani lawan kuitan. Nah, kedadapan. Makanya ujar ulun ada orang deh datang kalau guru apa anak ulun guru macal benar. Kenapa? Wani lawan ulun bakacak pinggang nah. Padahal orangnya belum SMP masih SD ya. Disuruh-suruh tuh bisa kacak pinggang. Pandir harap benar. Minta banyu guru lah. Ayo bayakannya banyu. Tiapakan doa mendoa mudahan diijabah Allah. Julung ini 3 hari 4 hari datang pulang. Kada ada intat-intatnya guru aja masih air lagi aja. Nah julung kayak apa nih lah jun. Kada lawasnya parak rumah datang nang kuitan ke rumah maila melihatin guru aja apa jun. Ini cuculun guru aja jun. Nah jun kayak apa kan macal banget guru samalon mamanya bahari jan. Nah selamat jun nah jun pian jun biasa drum ulun nyuringi banyu mun pian bahari kayak itu nggih gue sama lon mamanya bahari jan apa dah tunduk lagi nang kuitan senjata anu ngarannya karena senjata makan Tuhan ayo SD nya sudah dibalasakan Tuhan belum meninggal mamanya sudah diberi Allah teguran balasannya kayak itu. Makanya usahakan kita jangan sampai berdosa lawan kuitan. Makanya tiap Jumat mengkawa ulun minta ampun kalau ulun ada kesalahan. Mun sudah meninggal pang guru. Nah, bila sudah meninggal menurut Abdul Bafaqih 3 caranya. Pertama, kalau kuitan kita sudah meninggal, cara bertaubatnya, cara kita minta ampun lawan kuitan, pertama kita bersedekah niatakan gasan kuitan. Bila bersedekah niatakan gasan kuitan. Tapi jangan pamalar. 2000 ada orang aja nang orang mana cilingan tuh napas benar aja gasan arwah mama 1000 arwah abah 1000 nah Oma 1000 seorang jakuitan bari ke minta 10.000 sehari beri aku 2000 1000 seorang apa nah jadi kita benar sekali seminggu ke hari Jumat pilih orangnya bila orang tuh ahli tauhid tagana pahalanya ya kayak itu bila kita tuh memberi bersedekah lawan orang ahli tauhid itu pahalanya benar-benar. Kenapa? 1 kita bersedekah pahala sedekah 2 mengingatakan sidin lawan Allah. Kalau orang nang kada ahli tauhid imbah kita beri alhamdulillahnya untungnya aja alhamdulillah kada ingat juga ini dari Allah dahanya terima kasih benar pas benar palu benar aku hendak membayarin ledeng apa segalanya nah itu pahalanya gana tapi gana lagi alhamdulillah ini rezeki dari Allah ingat lawan Tuhan ini pahalanya lebih besar daripada 70 tahun beribadah. Saya kali aja ingat lawan Tuhan. Jadi gara-gara kita bersedekah lalu mengingatkan orang ingat lawan Tuhan, kita tadi dapat juga seperti apa yang orang dapat pahalanya. 1 pahala sedekah tadi, 2 pahala mengingatkan orang lawan Allah. Kita apakah kawanan kah? Kada sah, kok kada berduit mengingatkan barang. Malih kita nih alhamdulillah nah Allah menjadikan kita kayak ini. Ingat orang, kita dapat pahala juga. Pahala yang lebih besar daripada 70 tahun tadi karena ingat lawan Allah. Kita dapat pahala gara-gara kita orang ingat lawan Tuhan, kita pun dapat pahala dari orang tadi. Makanya bakawan tuh mun kawa
bakawan nang selalu mengingatkan kita lawan Allah. Carilah kawan nang selalu mengingatkan kita lawan Allah. Jangan cari kawan nang selalu membuat kita cinta lawan dunia. Bakawanan nih, wah nampai akan baju, apalagi bebinian. Kasihan anak sekolah tika, mamanya sekolah juga. Anaknya sangu 20.000, mamanya 200.000 sangu. Apa? Bakawanan, baharisan. Bahkan kencang harisannya makanan di Wong Solo ya. Duit nah harisan tadi. Ya kayaknya tukar apa nih? Karena raminya, gengsi-gengsian. Karena kawan nukar handphone hanyar. Seorang bisa handphone kada nambah gisir, nambah picek. Melihat kawan nambah geser. Nah, aku nukar handphone hanyar, menikah hendak handphone kene, ku jual aja. Tapi bakal kredit. Ayo tukar. Kalau bapak, aku nukar hanyar. Abahnya dapat proyek. Alhamdulillah tukarakan aku nang 20 juta. Wah, ini harganya 5 juta, lawan nikam 2,5 aja. Bakal kredit kata bapak. Karena bakawan tadinya kan tahu di HP nambah geser tuh. Karena bakawan lalu hendak ayo nukar. Sampai akan kawan sepatu, nah aku nukar di anu, wah kepingin jawab lah hendak nukar. Itu ngarannya kawan yang membawa kita cinta lawan dunia, merusak lawan kita. Kasihan laki, kumpang paling tuh lapah begawi dapat duit 200. Nah abahnya aku bayarin hutang, bayar kredit apa aja abahnya. Ini HP hanyar, mak nukar HP nah malam bang, rusak abahnya aja. Ya kayaknya murah, sudah tato kari aja. Tak salah abahnya menyakada aku pencari seorang nah. Ngaran laki hendak cinta bungas perang ini. Ayo mamanya jahan. Abahnya kada kawan nukar nang baik. Mun pian nukar nang baik ini pacaran bener piannya. Laki dipadakan pacaran seorang kada. Nah, kenapa tadi? Karena inya hobud dunia. Gara-gara bakawan nang kayak itu. Jadi mun kawa carilah kawan nang membuat kita ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bakawan kah mengatakan lawan Allah taala. Jadi makanya kita nih disuruh ranjak beilang lawan tuan guru. Kenapa? Karena kadang-kadang kita dapat nasihat. Kadang-kadang kita bertakun ilmu lawan sidin. Nah, itu gunanya ziarah beilang lawan tuan guru. Tapi jangan juga hari-hari muyak tuan gurunya. Jurgiban tajadat hobban, jarangi bailang menambah cinta. Nah, seminggu sekali kan bapak mun hari-hari hanya mbak besokan sama kemarin datang pulang duduk ngopi muyak juga guru ini. Nah lain majelis kata bapak ini nang datang bailang biasa aja pandiran karena kemarin datang pulang nang bini saat bersuara habis jual kayak ini aja rugi kita kayak ini habis kopi habis apa segalanya. Padahal memang kalau tamu datang ke rumah kita, bulik inya membawa nang kada baik di rumah kita. Nah, ada zaman Rasulullah seorang sahabat Nabi didatangi tamu terus. Jadi jarang nang bini mun kayak ini abahnya kerampokan kita. Kadang kan seadanya aja minyak ada baju putih, tapi mau didatangi tamu terus. Setiap jam datang terus bilang kada datang terus. Lalu nang bini ini sangit lawan laki, lalu diaduakan jangan laki sudah karena aku bapak dah lawan Rasulullah, lalu diaduakan lawan Rasulullah sampai kepada Nabi, wahai Rasulullah, nah ulun ini banyak tamu di rumah, ketujuh orang ke rumah, bini ulun muyak sangkalnya kada kaulahan kopi kada kaulahan teh, mau bilang ya kayaknya nang sekali sehari atau nih jam besokan tang hari ada juga tamu-tamu biasa aja. Nah lain bisnis kan, men bisnis ketujuh binian dapat duit. Nah lalu ujar Rasulullah, padahal kan non bini gam aku isuk bilang. Nah boleh kah? Padahal kan non bini mamanya ujar Rasulullah, isuk Rasulullah bilang himungan Rasulullah datang nih kehimungan lalu menyiapkan segala sesuatunya. Datang Nabi belang, tuntung belang, Nabi hendak bulik. Ujar Nabi, suruh binikam hintip aku bulik nih hintip akan, jinguk. Jangan hintip nama handeki lain. Ya Allah, lakin siapa lain? Hintip hati apa yang terjadi.
begitu Rasulullah bulik nang bini mehintip sakalinya ketika Rasulullah bulik tuh binatang-binatang ular kala jengking nang kada baik tuh keluaran beimbay lawan Nabi keluar. Nah jadi artinya bila ada tamu bulik inya membawa dosa kita. Tapi bukan berarti tamu tadi nama ambil dosa kita, ada membawa akan bulik mengeluarkan daripada rumah kita. Datang membawa rahmat, bulik membawa dosa-dosa kita nang di rumah. Itu untungnya orang nang selalu didatangi rumahnya oleh tamu. Kayak apakah tamunya? Abang, ke hijau, ke kuning kah? Jangan berpilih tamu. Tapi mun kita uyuh, ya tolak aku uyuh nah. Minta maaf kada kau menerima tamu. Itu wajar. Atau kalau apa-apa kita kawah aja terima. Dan banyak minta doa padanya Allah, karena kita tahu Allah bersifat sami'un, orang yang mendengar, maka kita berdoa kepada Allah kada minta lawan yang lain, karena minta lawan lain itu hukumnya syirik. Jangan minta lawan lain, hanya minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila orang nang mendengar, orang tu mengimani Allah sami'un, makanya katuju berdoa panjang doa. Tapi mun di jamaah banyak jangan panjang doa. Lawan doa panjang kada boleh juga. Panjang kada boleh. Maksudnya bila orang banyak, apalagi di situ ada bebinian, ada orang tua, jangan panjang-panjang doanya. Karena bebinian itu kewajibannya nya taat lawan laki. Makanya binian itu assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, boleh langsung bulik. Karena bila ada laki di rumah. Sebawirid itu sunat, melayani laki hukumnya wajib. Nah makanya bila banyak bebinian, ibarat sembahyang jangan terlalu panjang-panjang ayatnya. Ibarat doa jangan terlalu panjang-panjang ayatnya. Ibarat acara bebinian nang kita ceramahnya kah jangan terlalu panjang. Kecuali bebiniannya hak ketujuh nang panjang. Ya kalau kadang-kadang ada nang ketujuh panjang, panjangi lagi guru ya. Maksudnya lawasi. Nah, salah pulang lawasi lagi guru jalan. Nah itu kan munnya senang aja, artinya kada apa-apa. Mun orang kada tapi mendengarkan juga sesadang aja. Kayak malam nih jangan terlalu panjang ya, imbas sadang isya sadang gitu. Nah itu aja. Jadi mudah-mudahan kita kaum mengamalkan, yakni Allah mendengar, orang yang mendengar. Maka kita yakin setiap apa yang kita pandirakan, apa yang kita ucapakan, Allah mendengar. Makanya hati-hati dalam pandiran kita. Mudahan pandiran kita selalu berzikir dan berselawat dan selalu kebaikan, dan tidak ada kejahatan dan tidak ada yang namanya haram, bahkan mengkawa jangan ada yang makruh. Semuaan pandiran kita adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan Allah jaga lidah kita, mudah-mudahan selalu Allah berikan hidayah lidah kita supaya jangan menggawi nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihatin wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.